parti de pêche à polilles au mois de février. C'est un temps couvert, mais une belle mer. Pas de vent, tout pour le calamar. Parachutiste s'entraîne, il tire sur du carton. Moi je taquine le vrai calamar, pas celui en caoutchouc. Bon, pour l'instant j'ai rien pêché, hein. Mais je désespère pas, parce que je vois un chalutier